Haino hai lamsogo ani channel o norokno. Tini tei waisa hinkhe ani tamni twi vlog norok title rok nugwi no sai mankha na. Hinkhe sibita. Dibo khiring khiring se kaham khe romdi. Dibo khiring khiring se chwng bazar thanani bagwi ta okhorwi tongo. 12:30, 1ta se baji tongkha. 47, 12ta 47 wngjak. Hinkhe chwng tam bagwi tini thanai specially mane khe o ani dol bai malai balsukha. Hinkhe tini malai thangnani bo bai bazar gorok twi. Bazar bo gorok kha, bo bai malai kha, hinkhe si nogo bo bon twi hainani. Abo hai hin sajak ta. Sati rok rok si khe khe rong thango bini. Sati bo mo kwcham chakha. Hinkhe gari naising tongkha khe tei ble nai bo naising tongkha Santi Bazar o hinkhe jol jagwi tongo hinwi. Tak song himwi tong tongkha ta je jaga gari mano aro hinkhe se thangna hinwi. Hinkhe chwng oro phaimani yang nogo phaimani 3 din wngwi tongkha. Hinkhe ayangni phaiphuru to vlog khaijakliya chwng Sairingni last train bai phaimani. Hinkhe amoni bagwi horo hinwi vlog khaijakliya ta. Hinkhe 3 din wngwi tongo tini, tini bai khe chwng oro phaimani. Hinkhe tini roibar hinkhe ba bazar ba hinkhe kisa gorok naina hinwi thang ta. Rang to kwrwi, rang kwrwi phano haino gorok naina ta. Hinkhe norok sakno ani vlog nai tongdi. Kaithak jora tei logi rwui. Ang kok sa hinkhe kaisa loi wng tongkha, kok sa khe yakno omo hai khe tal khai khai sanani. Mane do ang phone o kok sa hinkhe boya da, yang se yak omo hai tal wng tong, hinkhe ang tal wng tongmane a borok to nukya. Loi wng tongkha kaisa oi bas, hinkhe norok bai pore malai phinai. Hinkhe guys, chwng himmang se ma tongsio, gari maya. Hinkhe norokno kaisa kok sana hinwi tongo. Tangwi hinkha hinkhe ang video rok rwi maya wngmani bagwi norokno belai kheno nakar sano, kisa busy wngmani bagwi se ang mane vlog rok tubui maya wngwi tongo. Hinkhe ani yango para o bo phaijak hinkhe ba, hinkhe net rok maya wngwi tongya diba. Net rok mano thik no kisa slow wngo ta, hinkhe video rok upload khainani ang selejago amtwi slow wngmani bagwi, hinkhe aboni bagwi se video tubui maya, hinkhe norokno belai belai kheno nakar sano. Takhe dungano hai se achugwi ma tongsio. Kolomani maro suwa sang tongmani gari guro phaiya. Ayang chini nok ayang saka phai thangma bo gari rok tamjani pha phaiya. Borjon hai tonglaikha. Abo suk di borok se chini okhorno samung thangkha ba. Ang nok khe hinjagwi se paikha. Di borok o hinkhe boni biyang biyang thangnani samo. Satung mar khe tungsuka. Hapheno yango mar khe satung tungo. Ayang Telemura o hinkhe aswk tungya, tung phan tamjani aswk tungya hai ta. Kisa satung tungo kaina tei waisa sal megla wngwi thango yang khe tungo hinkhe tungwi mang tongo, tungwi mang tongo. Norok mobile o sijak wng tongkha na ani omo oro pura kolom twima wng tongkha. Tukumani kono moilo kwrwi. Bo bo sama mar wng tongkha. Miya ani dakor songro haiwi mui chamani mosori rok suka omo mar khe no hwnkhe moso kwthang bai kwthwi bai khe waisa ni gudogwi rikha hwnkhe ba hwnkhe aswk se thok bo kwbangma hwnkhe ba chakha hwnkhe ba takhe bokhok sawi bokhok derai tongkha bithi chakha haiphano se ha hamya kho. Has phaiya. Finally, chwng Halhali bazar o sokpaikha. Santi bazar o phaiya kwnwi rok to video khaijakliya, hinkhe phaikha hinkhe no gari kwchakha hinkhe ba. Chwng pura bazar botok no himwi ma phaikha, gari maya maya kwpal sitra pura. Hinkhe tabuk hinkhe Halhali sokpaikha. Hinkhe norok nai tongdi chaya kwrwi ani vlog no. Hinkhe chwng tabuk kaisa borok wng kok sai tong ta ukuluk nahar naharwi hinkhe norokno saliya omo. Satung tongmani mar wngsuka guys. Ri rok naina haima se ri dukan se off rok. Koyekta se khula. Sar paikhe kom hai balting manai. Tungmani marung tokha. Tak chwng nogo thangna se wngwi tongkha. Belai tungmani marung tongkha. Oro haimani jono kaisa bag pailaio. Yang Orpana jon bo kaisa bag, tai ang kaisa bag. Ri khe pailaiya. Ang khe TikTok ni bag paio. TikTok. Ban wngjak khana. Bag to kuno ban wngya ble, apps ban wngo. Bag to ban wngya he deba. Ma tungmani marung spa. Hinkhe good morning jotono no, norok bai miya o malai se maliya bazar ni haimani, satung tungo hinwi phaikha hinkhe sal bo thangkha no nogo sobaina hinte hinte hinkhe ang norokno kok rwmani, Orpana no chini oro twi haina hinwi hinkhe tubui se maliya bono. Bo nogo borok kwrwi hinwi nogo kisa problem tongo hinwi yakarwi nogo thang paikha wngkha ba. Hinkhe tubui maliya hinkhe norokno bo phunugwi maliya. Kisisa no bini mwkhang phunukjak se o norok ani vlog je kaham khe nainai rok hinkhe to nugwi tongkha na. Hinkhe chwng tabuk hinkhe o kisa berainani bagwi okhorjak phungni mai twi chawi yakarwi phaiyani phaima ba hinkhe ba kisa beraina hinwi. Phaikha hinkhe para rok berai berai thano he diba. Hinkhe norok naina tongdi, chwng pura satung giring giring no beraina thangwi tongo, phungni bo mai chapaikha, thwk thangkha jat. Norok background rok nugwi no semrwi tongkha na satung rok bo hai wngwi tong. Hinkhe camera rok bo naithok sugwi tongo, kom ya naithok mani khe mar no haile. Chini khe ba iPhone 14 Pro Max rok ya dipo, sida no naithok. Hinkhe norok nai tongdi se karwi no. Chwng tamni bagwi bong aro beraina thanai tong, thanai tongya thangwi tong. Mistake wngo kok rok bo haino. Hinkhe parani borok bai malaiya baluk kha hinwi kok rok salainani kisa chini le golpo rwjaknai jat bwla. Hinkhe kam kus khaya obo hai khe gurok gurogwi kolom twi khiklainani jat chini buidiso omo hai. Duk kosto tongnai. Hinkhe chwng tabuk lama himwi tongo salon kutung o, hinkhe norok bai aro thangwi malai sinai. Kolom marung tongo, kolom hinwi ang gamsa kan phaiwi ang khe bo. Rignai rignai kan phaiya. Rignai hinkhe tungo hinwi gamsa kanwi hinkhe ang aro nangjago. Mane kisa sikon theng tong ya ba. Tung suka, yak ulom suka mai se mani. Mosor yok wngkha ba. Hinkhe norok nugwi mankha na taklaini first wngkha thaiplok mwkhwi chanani bagwi nai tongo. Kolom suka pura. Bai songaro beraina haimani. Ta anda se se wilayo. Kolom suka hai khe bwrwi himphai mani. Ani oro jon ang se siya. Da se video khaina hinai le nukgo. Hwnkhe thaiplok chagana. Taklaini first. A vlog bo koi din khaikha. Roibar ni simi khaima tini bisobar wngwi tongo. Tini phan se pai rijak. Hinkhe finally swlam baikha norok nugwi mankha na. Hinkhe limiwi tongkho aswk thokya ta. Raya kho bwla. Hinkhe norok ani paithak jora tei ani vlog logi rwi nai tongmani bagwi belai kheno hambai. Next vlog malai phinai norok bai.